E bonzour tou bann ser internot, zordi nou pou koz lor lekonomi. Lekonomi se kwa? Se samem ki roul pei. Right? E Moris nou enn pei kot se enn pei touristik, nou kapav dir, e enn pei osi bien zoli, tou dimoun kontan Moris, sirtou bann etranze sirtou, right? E eski pou nou, bann Morisien, anfin, an zeneral, eski bann Morisien zot pe viv ase korek? Nou pou al lor enn size mari inportan. E kote lozman sosial, kouma nou kone, lozman sosial ti enn veritab problem dan Moris depi boukou bann ane. Ena boukou dimoun ankor pe apply, ena zot inn apply, zot inn gagn fini mor, zot zanfan ankor pe atann, zot zanfan mem, mo panse, ankor pre pou mor, right? Nou pa swet tousala. Me, kouma nou pe remarke ki lozman sosial li primordial dan Moris sirtou. Kouma gouvernman, sirtou sa gouvernman la, ti promet 12 000 lakaz. E ladan, kestion ki nou, nou ti anvi kone, komie finn livre, komie finn ranze, e komie pou livre, eski zot pou kapav livre sa avan lafin de zot manda? Sa bann kestion la, li mari inportan ki dimoun konpran. E kote lasante piblik, kouma nou kone, toultan nou finn trouv dimoun met bann video lor rezo, kouma lera dan lopital, pinez, maltretans, et cetera. Nou finn trouv tou sort kalite video, nou kapav dir nou finn trouv zekler. Right? E la, pou regle sa bann problem la, kouma sa kapav arete? Eski pou bizin mont lapey sa bann travayer ki travay dan lopital? Eski pou bizin motiv zot pou fer travay la pli bien? Kot sa problem la pe vini? Kifer sa problem la koumsa? Alor, pou mwa personelman, li ti bizin met enn sistem an plas. Right? Enn sistem an plas kot pou kapav rekre sa latmosfer lopital la, right? Kot bann dimoun kapav gagn meyer swin, meyer kalite lasante, dan plas nou pe al zet milion dan bann proze ki initil. E la, nou vinn lor enn size bien inportan, somaz. Somaz, se enn zafer ki tou dimoun koz sa toultan, hein, right? Pena travay, pena isi, pena laba. Ou pe avoy ou zanfan lekol, liniversite, ou pe avoy li pran enn kour, ou pe avoy li lot pei, ena inn fer, mem inn fer lorea. Zordi, ou kapav pas dan kwin sime, ou trouv bann dimoun ki'nn fer bon klas, sirtou dan liniversite, pe bizin lav loto, pe bizin bat beton, pe bizin travay dan lizinn, pe bizin trase, ouver enn ti paz online, vann bann lartik. Ousa, ou trouv bann zenes kit pei ale, al travay deor, al rod lavi la andeor, parski zot pena lavenir isi. Alor, ki sa gouvernman la finn prevwar pou zot? Bann ser internot, e la nou pou koz lor ladrog. Kouma sak fwa Premie Minis abitie sit le non de ladrog, li koz ladrog, ladrog pou fer sa, pou fer sa. Eski sa bann arestasion la nou pe trouve la, eski li selektif sa? Sa nou bizin mari inportan lor la. E lot size ankor, preske trwa kar tou bann zenes pe bez dan ladrog. Zot bizin vinn avek enn plan. Lor ki plan nou pou travay? Lor ki plan zot pou travay? Bizin enn swivi ladan. Me pena okenn swivi, ou pas dan kwin sime, ou trouv de zenes pe droge, ou pas lot kote, ou trouv zot fini soule gro pete. Me kouma ena enn lavenir pou zot? Pena okenn lavenir pou sa bann zenes la. Si la mintnan nou pa pe desid pou ed zot, be kan nou pou ed zot? Alor, nou pa kapav fer sanblan, nou vini kot nou pe dir ki pou ena enn zafer, pou ena arestasion, ena sezi, ladrog kot pe sorti? Ladrog kouma pe rant dan Moris? Kouma ladrog pe vini? Pe sap lao, li pe tonbe? Kot ladrog pe vini? Zot pe dir zot pe fer arestasion, zot pe fer isi, zot pe fer laba, me ladrog la kot li sorti? Alor, bizin atak li dan so rasinn. Se larasinn ki nou bizin tir. E la, kan fer enn arestasion, trap enn dimoun avek enn ti pouya, enn zegwi, enn isi, enn laba, de trwa ti gram inn gagne ar li, pran li, met li dan prizon. Me sa bann dimoun la, se bann viktim de sa zenosid ladrog la. Se bann viktim. Alor, si ou repran li, ou remet li lor sime, ou dapre ou ki li pou al fer, li pou al vann badia, li pou re al konsom ladrog. Parski pena okenn swivi ar zot. Li parey, ou pran enn lion dan lafore, ou met li dan lavil, ki li pou fer? Li pou manz dimoun. E la, nou koz enn size ki mari inportan, spor. Spor pe al mor. Nou pa trouv nanye dan spor. Ou rant dan enn stad, de lekip pe zwe, Moris kont tel pei, letan ou gete enn ti pwagne dimoun pe kriye ale Moris. Pena personn. Nou bann zenes pa pe fer spor mem, pa pe gagn lankadreman ki bizin pou fer spor. Trwa kar, boukou finn telefonn mwa dernie fwa. Mo panse zot finn trouve zot si. Ti bizin rod led pou kapav avoy zot lot pei pou al partisipe. Pena okenn soutien kote spor. Alor, mo pas enn mesaz a minis konserne. Trouv enn solision. Spor bizin avanse. Depi enn bon bout lepok, nou bann trou, nou kwadripolo flote kouma bizin. Ki'nn ariv nou spor? E pou konklir zordi, lor sa reportaz la, mo swe, mo atann ki nou, dan Moris sirtou, dimoun viv bien. Nou korek, liberte dexpresion et respekte. Lapolis travay kouma bizin. Dimoun lib. Nou pa pe per pou exprim nou lor enn media, ki li enn live, ki li nou ninport ki zafer. Nou pa pe per pou nou marse. Nou pa pe per pou atann enn boug pe vinn livre kiksoz kot nou. Nou bizin pa per. Plito nou viv dan enn mond kot, kouma dir, nou lib. Zordi, ou pe dir de trwa ti mo online, dime, ou trouv misie la devan laport kot ou. Ou konpran? Eski nou pou kontigne viv koumsa? Ou anvi, dime, ou pe kapav aste enn pla diri, ou pe manze. Ena enn plas kot ou pe kapav fer spor. Ena enn plas lasante pou zot. Ena ledikasion pou nou zanfan. Ou zanfan fek ne. Ou pe kone ki lavenir ena pou li. Ou lib. Ou ena boukou fasilite. Sa ki ti manke. Sa ki nou bizin, trankilite ek liberte dexpresion et respekte dan sa pei la. Se sa ki dimoun pe rode. Zordi, kan dimoun pe rod sanzman, pe anvi sanz tou, sistem la net, sa ki nou pe rode. Nou pa pe dir sanz gouvernman, sanz isi, sanz laba. Tousala pa nou problem sa. Morisien pe rod sanzman, sanzman dan rasinn pei la mem. Nepli ena kominalis, nepli ena kasteis, nepli ena sa bann problem la. Kot nou tou viv ansam, tou dimoun kontan tou kamarad. Lor Facebook, pa pou ena okenn dimoun pe atak so kamarad par isi, par laba. Pena okenn blesir ki nou pe infliz bann lezot kominote. Si nou pe viv bien, nou tou ansam, ki problem kapav ena? Alor, se sa ki bann Morisien rode. Latrankilite, latransparans, liberte dexpresion, lamour, lape, partaz, divers lopinion piblik ansam.